Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ быдэс дуннеын СПИДэн нюръяськонъя нунал пусйиське. Быдэс дуннеын верасько та висёнлэн кышкытлыкез сярысь. Нырысьсэ СПИД пусъемын вал 1981-тӥ арын. Озьы ке но, та висёнлэсь арлы быдэ трос адямиос улонысь кошко. Кышкытлык вань шаерын но. Берло арзэ ВИЧен черлам адямиослэн лыдзы 44 процентлы йылӥз. Тазалыкез утёнъя министерство лыдпусъёсты шараяз. Туннэ нуналлы элькунын 8000 котыр ВИЧ-инфекциен черлам адямиос. Берло 10 толэзь куспын 844 учыр пусъемын. Ӧнерчиос озьы ик пусъё: азьло аръёсы та висён ӵемгес наркотикъёс пыр палаське ке вал, али кышномуртлэн но пиосмуртлэн валес кусыпъёссы пыр. Элькунысь тужгес усто егит механизаторез быръизы. Дорамы ужан ӧнеръёсъя калык куспо вожвылъяськонлэн улос люкетэз Ува колледжын ортчиз. 14 студентъёс пӧлысь быръизы огзэ тужгес устозэ. Вормись вуоно аре ини Приволжск федерал округъя ӵошатсконэ пыриськоз, Удмурт Элькунлэсь данзэ утёз. Вожвылъяськон но вормисез сярысь таяз адӟытонамы. Рабочей ӧнеръёсъя вожвылъяськонэ элькунысь тужгес устоосыз студентъёс пыриськизы. Котькудӥз техникумезлэсь яке колледжезлэсь данзэ уте. Можгаысь гурт техникая дышетсконниысь ыстӥзы Николай Петрушинэз. Егит пияш техникаез умой тодэ-вала, элькун вожвылъяськонъёсын но вылӥ дунъет басьтылэмез вань ни. Тулыс ветлӥ вал, отчы Глазове, тын второе место басьтӥ, третий инты басьтӥ. И вот, таре татчы вайиз, быгатӥськод татын, папае дышетэ, уг ке быгатӥське, папае быгатэ, валэктэ, кызьы лэсьтыны. Вожвылъяськонэ пыриськись котькуд студентлэсь техникаен ужаны быгатэмзэ эскеризы куинь люкетэн: вуж но выль тракторъёсты ужан азяз эскерон, кулэезъя тупатон, агрегатъёсты чаклан-дасян но техникаен ветлон. Техника ялан выльдӥськемен пиосъёслы куронъёс но чурытомо. Вормон понна одно ик ватсаса тодон-валан басьтыны кулэ. Компьютеризация да мар да соосын, асьсэос соос материал утчало интернетысь. Трос материал. Соин соослы тросгес дышетсконо, золгес выроно. Пусйымон, вожвылъяськонын бадӟым саклык висъязы киын ужаны быгатэмзылы. Та арын со валтӥсез дунъет. У нас нет теоретических вопросов. Никто не подвергает сомнению компетенцию участников. Здесь только практические задания на выполнение той или иной работы по профессии тракторист-механизатор. То есть это умение проводить техническое обслуживание трактора или сельскохозяйственной машины, умение комплектовать агрегаты. Николай Петрушин таяз вожвылъяськонын но кыкетӥ инты басьтӥз. Куинетӥ луиз Ижкарысь агротехникая техникумын дышетскись, нош тужгес устоез — Уваысь студент. Со ик вуоно аре Приволжск федерал округъя ӵошатсконэ мыноз, но вожвылъяськон таин уг на йылпумъяськы. Бӧрысь чакламын огъя Россия ӵошатскон. Нош кунысь тужгес устоез механизатор Европа чемпионатэ пыриськоз. Александр Бикузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эмчиослэн уждунзы элькунъя шоро-куспо уждунэз басьтоно ке, 40 процентлы тросгес, нош лыдпусэ берыктоно ке, со 35 сюрс манет котыр, верало Удмуртстатысь ӧнерчиос. Соос бадӟым уждунэн ӧнеръёсъя рейтинг кылдытӥзы. Чакламын вал мерлыко, тодос, кун но муниципал удысъёс. Озьы ортчись арлэн укмыс толэзезъя уждунъя азьмынӥсьёс радын эмчиос. Толэзьлы быдэ эм удысысь ӧнерчиос шорлыдын 35 сюрслэсь ятыр коньдон басьто. Ватсалом на, та учыре вераськон уг мыны шор эмперсонал сярысь. Эмчиос бӧрсьы дышетон удысысь ӧнерчиос. Соослэн уждунзы шорлыдын 24 сюрс манет котыр люкаське. 16 сюрс манет басьто лулчеберет удысын тыршисьёс. Тужгес но ӧжыт мерлыко юрттэт сётон ӧрысь ӧнерчиос. Соослэн уждунзы 14 сюрс манет котырын. Туннэ Ижкарысь Удмурт кун университетлэн библиотекаяз Трукай Борисовлы сӥзем конференция ужаны кутскоз. Отчы Удмурт Кенеш огазеяськонлэсь тӧрозэ Игорь Семёновез, йӧскалык политикая министрез Лариса Бурановаез но мукет вылӥ куноосты возьмало. Трукай Борисовлы сӥзем лыдӟонъёс ортчытыны чаклалом Можгаысь педагогикая колледжын но. Ужрадэ возьмало карысь нылпи садъёсын, школаын ужасьёсты. Аръёс ортчыса но дано улосчимы сярысь трос шараямтэез кылемын на. Озьы бере, уж вань тодосчиослы но, студентъёслы но. Соослэн ужъёсынызы тодматскыны луоз 4-тӥ толсуре. Конечно, со сярысь туж трос проблемаос, и соос ваньмыз усьтэмын, шараямын ӧвӧл, соин ик ми малпаськом, что, ну, туж умой луоз куд-огзэ коть проблемаез, ну, кызьы ке шедьтӥмы ке и уже кутыны быгатӥмы ке. Шутэтскон нуналъёсы Ижкарын «Семейная летопись» нимо кыкетӥез элькун фестиваль ортчиз. Ужрадэ шаерысьтымы йӧскалык семьяос люкаськылӥзы. Кыӵе пайда вайиз фестиваль егит анай-атайёслы но соослэн нылпиоссылы, тодӥз Анастасия Тутаева. Кылем аре сямен ик «Семейная летопись» фестиваль шаерысьтымы пӧртэм выжыкалыкъёсысь семьяосты лагерьлэн висъетъёсаз люказ. Туэ соос 12 кузя вал. Бил, бил. Разбил? Не разбил. Кык нуналлы нылпиос но анай-атайёс понна тунсыко программа дасямын вал. Покчиослэсь ваньмон дырзэс радъяны юрттӥзы педагогъёс. Анай-атайёс нош психологен ӵош сюлмаськытӥсь юанъёсъя, семья кусыпъёсты шонер радъянъя кенешизы. Ӝытазе нош котькуд семья аслаз выжыкалыкезлэн сям-йылолъёсыныз тодматӥз. Надежда Леонтьева Кирилл но Серафим пиосыныз ӵош семьяослэн фестивалязы кыкетӥ арзэ пыриськизы. Кылем аре кытчы лыктэмзэс умой-умой уг ке тодо вал, туэ фестивальлэн творческой люкетэзлы рос-прос дасяськиллям ини. Мыным туж кельше, тани ми лыктӥськом, нылпиосынымы занимасько, шудо, серекъято соосты воспитательёс, а нош анай-атайёсын психологъёс верасько, дышето, юанъёслы, милям юанъёсмылы ответ сёто. Очень много пословиц, поговорок как раз связаны именно с детьми. Ну, например, такие вот пословицы, поговорки, которые «дом без детей мёртв». Кылем арен ӵошатоно ке, туэ ужрадэ анайёс но нылпиос сьӧры тросэз атайёс но вуизы. Сыӵе семьяос пӧлын Ижкарысь Ильинъёс. Нылпиосынызы ӵош соос удмуртъёслэн синусёнлэсь утён амалъёсынызы тодматӥзы. Сям вашкала ке но, анай-атайёслы пайдаё но тунсыко луыны кулэ, валэктӥз егит анай. Милям кемалась нылпиосмес калыке поттэммы потэ ни вал, асьмеос-то ветлӥм ни кытчы но отчы. И тани нылпиосмы будӥзы, табере нылпиосмес калыке поттаськом ни. Ми туннэ татын бызьылӥм но ини, мон Лёгиен узьыны но вуи ини, Аннокмы эктӥз но, кырӟаз но ини. Ужрад улсын нылпиос ӧз вунэтэ анайёссэс праздникен ӟечкыланы. Нош эшшо одӥгез кузьымен семьяос матысь дыре тодматскыны быгатозы. Али радъясьёс соос сярысь нимысьтыз видеороликъёсты кылдытон бордын ужало. Анастасия Тутаева, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Песянайёслы но песятайёслы Ижын улӥсьёслэсь кузьым. Ижкарын «Старость в радость» акция ялэмын. Волонтёръёс арлыдоослы чаклам юртъёсын улӥсьёслы кузьымъёс люкало. Кузьмаськыны чакламын Ижкарысь мерлыко юрттэт сётонъя кык номеро центрын Выль ар азьын. Акцие котькуд мылкыд карись адями пыриськыны быгатэ. Со понна кузьымез чебер пакетэ пононо, песянайлы яке песятайлы шуыса гожтоно. Волонтёръёс шумпотыса кутозы Выль ар открыткаосты. Эшшо но золгес шумпотозы соосты лыдӟыкузы арлыдоос. Акциез радъясьёс пусъё: песянайёс но песятайёс соосты огполын гинэ уг лыдӟо. Ар ӵоже трос пол берытско шуныт кылъёсын чуръёсы. Ватсалом на, арлыдоослы ӵемгес кулэ пыдвыл, халат, кышет, ӵушкон. Озьы ик соос шумпотозы мудоръёслы, Инмарлы вазиськон кылъёсын бичетъёслы. Кузьымъёс кутон интыос трос, соосты шедьтыны луоз интернетын. Со понна акцилэсь нимзэ «Старость в радость» гожтоно. 2017-тӥ ар философилы сӥземын луыны быгатоз. Таӵе куронэн кун азьмурт доры Россиысь тодосъёсъя академия вазиськиз. РАН-лэн президентэз Владимир Фортов пусъе: философия тодослэн но, лулчеберетлэн но инъетэз. Соин ӵош философия калыкез огазеясь ӧр но луыны быгатэ. Со йӧскалык шӧдонэз, Россия идентичностез ӝутонын бадӟым инты басьтэ. Озьы ик гожтэтын верамын: 2017-тӥ арын даур тырме Октябрь революция ортчем дырысен. Нош со, валамон, Россилэн но огъя дуннелэн улон сюресэз сярысь трос пумо вераськонъёс. Тодады вайтом, 2014-тӥ ар Россиын лулчеберетлы сӥземын вал, мынӥсез литературалы. Нош вуоно ар Россия кинолы. Тужгес чеберез, небыт сямоез но мусоез кочыш. Удмуртилэн шоркараз кык нунал ӵоже писэйёслы сӥзем адӟытон ужаз. Ӵапак татысь адӟыны луиз тужгес ӵем яке воксё шер пумиськись выжыосты. Кылсярысь, мейн-кун выжыысь кочышъёс быдэс дуннеын тужгес небыт сямо шуыса лыдъясько. Соос ик тужгес бадӟымъёсыз, айы кочышъёс 8 килограммозь будыны быгато. Бенгал выжыысь писэйёс зэмос пӧйшурасьёс, нош Британиын выжы уськытэмъёсыз ас кужазыгес уло. Кузё соослы чик но кулэ ӧвӧл кужалод, шуо ӧнерчиос. Котькуд выжылэн аслаз эталонэз вань но. Вылтуссэс сяна, экспертъёс озьы ик чаклазы котькуд пуштрес гонэ ӵошатскисьлэсь сямзэ. Та нуналэ тужгес удалтӥз нылпиослы. Котькуд кочышез соос киязы кутыны, вешаны, мусояны быгатӥзы. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.